Shalom Mamanginang, Pajupang Musik Hita di program tahun program ibadah minggu tanggal 1 Maret 2026 di minggu reminiscere nomor 8 saya ingot aka dengan nibasam. Turpun jamita di minggu tasadarion imana dia nak sian Evangelium Johannes bidu tolu mamuka sian ayat sada 1:10 di bagasan topik ini minggu balgado holong ni rohani di bata di Portibion. Kasih Allah besar akan dunia ini. Turpun jamita boy mata jaha di kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Adong dosa ada perdoa di Indonesia mandok sonon. Kasih ayah sepanjang gala, kasih ibu sepanjang masa. Lapatanna orang tua akan tetap mengasihi anak-anaknya apapun yang terjadi, bahkan sekalipun anak-anaknya tidak menghormati mereka. Horan anak do naolo menulak naturasna, song si Mardan atau si Malin Kundang. Dan dia kuiba no makna. Alai mulu naturastai tetap do holong rohana tu yana konna. Manang na burjupe, manang na jugulpe anak nai, manang na malope, manang na merahurangan anak nai. Orang tua tidak akan pernah menyangkal anaknya sekalipun anak tersebut berkekurangan. Nasonari mulo jol mana merahurangan ni, boy maka holong yana konna songoni tulusna. Lama Tuhan dibata naso hatulusani. Alkitab berkata, Allah adalah gambaran yang sempurna dari orang tua dengan kasih yang setia. Songon atoras na saya paimano yana konna mula tu jabu, songon ima nang debata. Saya di paima do hita, yana konnai, mula tu ibana. Ay ibano na pun hita, jala hita do yana konna. Dang di paima ya debata, muba rohani jolmai asa di haulong ibana hita. Di Rom 5 ayat 8, di papatar do holong ni rohana itu hita, uju pardosa do pe hita. Dosa tadu nari porsan ibana di hopinar silang. Hape ta tijuri do ibana, ta palea-lea do ibana, jela ta parekeli do ibana. Sama seperti orang tua yang tetap mengasihi anak-anaknya sekalipun pengorbanan mereka kurang dihargai, demikian juga Allah tetap mengasihi kita dengan tulus sekalipun kita sering meninggalkannya. Tabar mahaturangan turput tadi son ayat 1 ayat 2 on ma taringo tu panidangion di sini Nikodemus. Di Israel lamanginang di masa nguluni Yesus adong dosa ada sistem manang lembaga keagamaan na diuluhun halak Yahudi. Jadi tumpen ada tongon dituruni gom-goman ni halak Rom na sida. Lembaga on diguari mon Sanhedrin. Sanhedrin on terus mon songon MPR menang DPR moro Indonesia on. Aka pangisini Sanhedrin on pe ima aka situan ni malim na rosian ragam ni partai manang fraksi na arong di Israel hati hai. Songon fraksi Saduse, Parise, Zelot, Sicari dohot landa asing. Jadi didok disi adong masalah anggota Dewan Sanhedrinon marguar si Nikodemus naro borgin-borgin manopot Yesus. Dang pola takas di Papua, buasa ikut pola borgin-borgin di banaro manopot Yesus. Alai mula mangihuton namasa di hati hai, mungkin asa unang di barang jolma do haroroni si Nikodemuson tu bagas ni Yesus. Ai sogo situ tu do rohani kasih tuan ni malim na di Sanhedrinon marnida Yesus. Pola do didok Yesus si pangguturi nama negai ruhut dohot ada namasa di hal Israel hati hai. Didok ibana mantu Yesus. Guru nami huboto hami doho guru na rosian debata. Aidang tarapatu pa agia ise tadas songon na dibinahen mi iya so debata dongan na. Marasing do pamerengan si Nikodemus do Pak Yesus sian akadongan na halak Parise. Halak Parise saya didok nasida do Yesus nasi bolison mulut aja di Markus 10 ayat 22. Alai si Nikodemus di hati dakon dibana do naros sian debata do anggo Yesus. Nah, ayat 3 ayat 8 omma taringot tu hatubu na padua halihon. Taringot tu debata do taharajaon na diodolo Yesus do ikut tubuh padua halihon manang tubuh sian gijang do jolmai asabui marnida harajaon di debata. Tarjorak do si Nikodemus tu logika perdagingon di do ibana ay tarbahit jolmai do harwa mula tu bortian ni dainang mulodung matua di paturang Yesus ma ay ulon nito di parbadiai doi haluau ni nda ada hasil ni na paturehon parangi na leleng alai ala panopaun nai baru do na painatu pani di bata marhiti tondi. Keselamatan bukan hasil tambal sulam karakter lama tetapi sebuah ciptaan baru yang dikerjakan oleh Allah melalui Roh Kudus. Jala di paturus Yesus ma hatu tubuh nasian tondi songon alogo na mangulus mangihutol lomoni rohana. Tarbegedo perngongosan na alai dang binoto siya dia boratan na jala dopat dia hasahatan na. Boy do taboto halak nong di tubuh muse marhiti tondi Naboy ida doi adong perubahan siya parangin sida. Alai dang binoto adigan jala sadihari hama masa ni. Orang tidak tahu kapan dia dilahir barukan, orang juga tidak tahu bagaimana prosesnya, tapi orang bisa melihat dan merasakan apabila seseorang itu telah terlahir kedua kalinya.
Nah di ayat sia tu ayat 10 tolu on mataringot tu kasih Allah yang adalah inisiatif dari Allah, bukan perbuatan manusia. Didok Yesus ikut tubuh hamusian gijang lapatan nak nasian beno gijang do haluau ni ndada alani usaha ni jolmai. Si Nikodemus sahalak pada bisuk nama saya ringkas mengulahun ruru ni ugamaon mangihuto na somalan ni halak parise 2 hari masa minggu nasida berpuasa jele sia jom mana sida martangi yang genuk hari tolu jom ma manogot tolu jom arian tolu jom ma botari alai tung pesongoni didok Yesus do tuibana dang cukupi dang boy ima bojol mai Tuhan raja ni debata las dipisang Yesus ibana ho guru ni bangsa Israel alai i pedang dibotoho inna dang boy holan alani na mengulahun aturan-aturan agama asa gabe tamahi tadi ada peni debata ikon adong do perubahan manang hamu bau ni roha jala hola tondini debata do na boy mengulahun ni na ayat 14 tu ayat 17 on mataringo tu bolga di holong ni debata tu portibion songon uluk na dipati buhon si Musa di halongonan laho paluahun hala Israel sian hamatean anak ni jolmai pe ikon patibon na do sugut laho paluahun bangsona uluk tombaga na didok Yesusi ima gobaran ni Yesus na dipersilakon ala ni dosa ni jolma na ikon mate hiat do hala Israel di halongonan ala dipargut uluk na sida ala di bahat di batama uluk tombaga laho pamalupun na sida asa unang mate na sida dang adong huasoni uluk tombagai amanginang patung ular tembaga itu tidak memiliki kekuatan magic. Kesembuhan datang dari kepatuhan mereka terhadap perintah Tuhan. Manang isi nama nata pulokon malu meibana di Jehovah. Suak songonido nang dosa ni jolmai. Dada hau pinar silangi nama nobus dosata. Alai hau duho ni Yesus ido na terpajal saat tunamate di hau pinar silangi. Ido na naung manobus dosata. Lam dipatakas mon dia saplonom di tongos di batado anak nana sasadai lahu manobus dosa ni akka jolma asonang mate jolmai ala ni dosa-dosa ni nasida. Hau duhon ni Yesus na mangulahun karya keselamatan di hau pinar silang ido na dietong debata gabisada pelian haporseon atau persembahan iman na khusus di hadapanna kepatuhan Yesus kepada rencana keselamatan Allah Bapa lah yang telah menebus dosa manusia. Yesus menyelamatkan kita bahkan ketika kita masih memusuhinya dan walaupun kita tidak mengakui segala pengorbanannya. Didok disi aisongnon do holong ni rohani debata tu portibion lapatan na sude do halak dohot nasana mangaulu di portibion di holong debata tanpa terkecuali dang adong na ditulak debata dang adong na dipabali debata tak berkesudahan kasih Allah kepada semua ciptaannya kasihnya itu kekal tak bersyarat dan tanpa pamrih. Nasi pasaton di jamita manginang na perjolo keselamatan manusia adalah inisiatif Allah bukan usaha manusia. Jojo dope tabege sadarion hata ni hala namandok sonon tanggung jawab terbesar orang Kristen adalah untuk melayani Tuhan. Seolah-olah menudang tahoba si debata gebetar rimas ma debata las roma kahaba dohot permarahan. Amang inang Allah tidak butuh dilayani. Didok si Paulus di ulang apostol 17 ayat 24-25 ia debatana tumopa hasianganon ro di saluhun di sina ima Tuhan ni langit do tano dang hurangan ibana ubah pola si hobason di tangan ni jolma ibana ia tidak perlu dilayani oleh tangan manusia seolah-olah dia kekurangan apa-apa dang perlu jolmai di debata Tuhan tidak membutuhkan manusia tetapi dia menginginkan manusia. Ido makana dang di halomon rohana molo mate jolmai alani perdosaanna. Asa unang magu ganup na porsia di ibana, asa hangoluan ni saling nilileng nama di ibana. On managabe takas di boto si Nikodemus, aidang alani mangulahon akaru uru ni parugamon HP, asa gabe di pitori di bata hita. Ay di haulong di bata hita, bahkan di tikiso tatada dope ibana. Jala di minggu reminiscereon, taingot ma dang lupa debata di sudi hatana di sudi padanna dang mas soho tolong ni rohani debata tu hita jolma tung pejo jo ta arsahi ibana ta lupa hon ibana na napadua hon mangenang roma hita tu panodangi unang saimian di na hulum si Nikodemus roma nopo Yesus ditiki borngin ditiki na hulum ala namaila ibana jelema biar mangida kadonganna sotung habotoan ni rohana. Sadarion namanginang gudang dope hita na saimian di hauluman ala ni nama biar doho maila hita ala ni pardusauta di tonaho turpuktado sadarion tu hita unang bemabiar Roma tu Jesusi panodang ni portibion ainda dan nalaho manguhumi hita dia kadusata ibana ala nalaho manogu hita do haru arsian dusay napatulo namanginang gabi parhita ni holong mahita di tonga-tonga ni portibion molo debata naso tarabatani boy makaholongi portibion tung pedang layak portibion di holongi di bata boa sama dang bui taulahu si songoni aina ikom mate hiat do hita alai di paulo do hita sian dosa
Dito bus do sudi hasalata gabeta mama hita dia peni di bata amai. Songot tadani holokta do tadani rasni ruhata di pasu-pasu ni di bata nang tajalo. Hita pe ikut do gabi parhiten pasu-pasu ni di bata tu jolma. Marhite nama koholong idongata jolma. Holong narade mangalehon, holong narade manesa hasalani dongan, dot holong naso mardikan. Ikon idon di portibion do holong ni rohani di bata, marhite hite parngeta marodo pun nak kadongan. Amin ima jona bui satu kami, mudah-mudahan bui mengurupi kadongan, di nalo paradihon jaminta di minggon. Shalom, Tuhan Yesus memberkati, mauliate.